Ha, böyle mi? Beaucoup convaincu de venir ici. Et je pense que c'était un challenge aussi pour moi de revenir un peu dans la difficulté pour retrouver un peu ce que j'avais connu à l'époque de Sivas. Et pour moi, c'était un challenge aussi. Buraya gelmemde özellikle hocamızın ve sportif direktörümüz Yılmaz Bal'ın çok büyük katkısı oldu. Fas'tayken, Marrakeş'teyken hocamızla görüştüm. Daha sonra Yılmaz Bal'la görüştüm. O beni ikna etti. Sonrasında buraya geldim. Yani buraya aslında birazcık yeni hedefler için geldim. Rizespor'u tercih etmemdeki amaç buydu. Sivasspor'daki gibi yeniden böyle tekrardan kendimi bir zorlamak, bir denemek istedim. O yüzden burayı tercih ettim. Mais la première année, j'ai joué quand même. La deuxième année, l'année dernière, avec Aïkout, toute la deuxième partie de saison, j'ai joué. Et j'étais devenu même un titulaire de l'équipe. Cette année, il y avait un nouveau coach. Je me suis fait opérer du genou. Après, il y a eu quelques problèmes. J'ai été hors du groupe. Donc voilà, mais moi, si je retiens mes deux saisons, on va dire, à Fenerbahçe, De Aykut Kocaman döneminde çok fazla forma şansı bulmuştum. Hatta bir dönem ilk 11 oyuncusu haline gelmiştim. Fakat daha sonrasında mesela bu sezon başında dizimden bir operasyon geçirdim. Sonrasında işte hoca değişikliği oldu. Sonra da işte bir takım tatsız hadiseler oldu. Kadro dışı kaldım vesaire. Ama Fenerbahçe çok büyük bir kulüp. Yani bu tip takımlarda oynamak çok kolay iş değil. Şimdi artık tabii yeni bir sayfa açıldı önümde. Fenerbahçe sayfası geride kaldı benim için. Şimdi sadece buradaki işime odaklanıyorum. Fenerbahçe, je pense, hein, c'est mon avis personnel, qu'ils ont voulu aller trop vite, changer la direction, changer le coach, le directeur sportif, changer les joueurs. Quand tu changes tout d'un coup, eh ben, ça prend pas. Il faut un peu du temps pour. Çok fazla değişikliğin aynı anda yapıldığını düşünüyorum. Yani hem yönetim hem başkan hem sportif direktör üstüne işte Türkiye'yi hiç tanımayan yabancı bir hoca geldi. Bir sürü oyuncu gitti. Aslında bunlar ihtiyacımız olan elemanlardı bazıları da. Ama bu köklü değişimleri yaptığınız zaman Türkiye'de her zaman geçerli olmuyor bu olay. Yani çok zor bir lig aslında burası. O yüzden biraz zaman gerektiğini düşünüyordum ben. Yani yine değişim yapılırdı elbette ama biraz daha uzun vadeye yayılsaydı belki daha farklı bir sonuç elde edilebilirdi. Şu anda tabii Ersun Yanal geldi takımın başına. Hani hem kulübü hem ülkeyi çok iyi bilen bir isim. Ülke futbolunu çok iyi bilen bir isim. Yeni transfer döneminde de işte benimle beraber daha önce de kadro dışı kalmış kaptan Volkan Demirel ve Nabil Dirar takıma geri geldi. Yeniden katkı vermeye başladılar. Yeni gelen oyuncular da bence çok iyi oyuncular. O yüzden ilk etapta üst sıralara biraz daha yaklaşıp sezonu iyi bir yerde bitirmelerini bekliyorum ben de. Sezon sonu tekrar Fenerbahçe'yi düşünüyor mu? Fenerbahçe'ye dönmeyi düşünür mü? Est-ce que tu penserais retourner à Fenerbahçe à la fin de la saison? Non, je pense pas aujourd'hui. Je pense que l'aventure avec Fenerbahçe, c'est fini. J'en garde que des bons souvenirs. C'était 2 ans et demi, c'était une bonne expérience pour moi. J'ai beaucoup appris là-bas. Mais après, je pense qu'il faut être réaliste. Et je pense que grande chance de revenir à Fenerbahçe, ça sera compliqué. Mais j'en garde que des bons souvenirs et je leur souhaite que du bonheur et que le meilleur pour eux, Inch'Allah. Ya, gerçekçi olmak lazım. Bunun mümkün olmayacağını düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü orada 2,5 sene kaldım. Çok şey öğrendim orada 2,5 sene zarfında. Çok güzel zamanlar geçirdim. O yüzden Fenerbahçe'ye dair sadece güzel hatıralar var aklımda. Ama böyle bir şeyin mümkün olacağını zannetmiyorum. Onlar için en iyisini diliyorum. Umarım ligi en iyi yerde tamamlarlar. Passer un long moment sans jouer. Mais je sais que ça va revenir et quand ça va revenir, Inch'Allah, ça va être bénéfique pour tout le monde. Görev verildiğinde. Hocamızla zaten Sivas'ta beraber çalışmıştım. Onu çok iyi tanıyordum. Sonra buraya geldiğimde bana kaptanlık görevini verdiğini söyledi. O yüzden ben de bu görevi layığıyla yerine getirmeye çalışacağım bundan sonraki süreçte. Taraftarlara gelince hani ben buraya geldiğimde kulüp personeli olsun, taraftarlarımız olsun, yöneticiler, herkes beni çok iyi şekilde karşıladı. O yüzden çok mutlu oldum. Kendimi çok değerli hissettim buraya geldiğimde. Öyle mi? Aynen.